Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añára Rohingya zati báiyain? Gom asó buli acá gorá zar. Alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya. Bóli ek kisíme Allah pake sói salamot raikké. Te hás gorí añár zati báiyain, decóitta koum, añára beggúne de asé, beggúne ettefakor sáte de asé moidani ham goríbolla sai. Decót así, bidecót así, Bangladecór kemot así, hár zaga ba zagattún beggúne miliyaré añárattú ekkán ham gorón de asé, wajib adde foroz de honnán. Ziyán de asé Arkanor zobinor mazé Rohingya koumottú zari asé al jihad. Ei jihad yián de asé añára hámaka lagata kontiniu gorát táa foribó añárattún, zetodin añárar hók añára no fai. Añárar hók adde azadi yián honó Bormaiye kúci asanir sáte no dibó. Itarattún mariyóre de asé añárattú añárar hók luwa foribó. Borma hoóde íba endilla ferok bas koum de, endilla zútha misá hotá bas koum de. Hoçé de asé zatisonghor adalot, duniyair sob sob de asé boro boro kót hañsarir mazé zaiyaré foijjonto misá hotá hoi faredde endilla uggúa goborment ar honó duniyair mazé, fitibir mazé dahá no za endilla misá bas Bormar decór gobormentor dahá giyé de. Tóile étolla bóli añárattún Bormar decóitta, Bormar koum militeri, itarálloi mukabela goríyaré juab donnánor mazé añárattú hámaka mojbuti de asé, mani ki sokto mukabela gorí añárar hók añára faibolla kucíc gorá foribó mor báiyain. Hók hoóde yián maiyóre no fade yián onorá hoi faro, mariyóre luwa foré de. Toi de asé añárar Arkanor mazé ehón añárálla bóli ducmon zalem ar goittí diba Mog bagi. Itarar hámaka de asé añára fura Rohingya zatittú miliyóre keliyar saf gorí fela foribó. Mondu Busidongottú foila cúrut. Mondu Busidong hoóde yián añárar ekkán de asé, añárar ekkán de asé hoilla gíla. Añára Rohingya koumor bec abadi nosol ókkol tákitam de Mondu Busidongot. E Mondu Busidongor de asé Moge Bormaye miliyóre háli gorónor baade Moge hoódde ki ehón añára azad goijjí zaga ínoré. Endilla asan no dekí Rohingya honó duniyair kuna kuna basi tákite Moge Arkanoré azad gorón hoóde yián bilkul ói no fare. Rohingya abhi tak zinda hai. Moge ki buijjé? Mog bagiye ziyán ekkán cóppon deikké, Bormare mariyaré neela félaiyi añára, hóde Arkanor kobza goijjí. Mog bagir beci kúci, tarár dilor mazé beci kúci aiccé, azadi faiyé buli thaijjé. Lekin Arkanor zobin Mondu Busidongottí hár zaga ba zaga Rohingya asé de zaga ín Mogoró no, Bormaró no. Rohingya asé de zobin ín Rohingyar. Rohingyar zobin Rohingyar átor mazé hámaka foribó, incállah. Ar aibólla bóli añárattú ki gorá foribó? Añárar hók añárattú faibolla ki gorá foribó? Beci mehénnot adde kucíc lagata gorát táa foribó. Zalemoré, ducmonoré bol no diya foribó. E zalem ducmonor mukabela hámaka goríbolla toiyar ówa foribó. Te hás gorí ar ekkán hotá hoóide mor báiyain, Bangladecór kemor mazé endilla cítkalor mousum loi, thaim loi, oin ókkol dóre. Dóre de yiánor mazé bout dhílla de asé, giya ókkol asé, buzíbar. Óito fare ducmone dórai diyé. Óito fare de asé mani ki Allar hókum óiye, honókkanttú no óin. Sulattú dóijje, yáto ze honókkan bec kom ói dóijje. Yiánor mazé ferecan óibar nái. Yián Allar imtihán. Añára Bangladecór muhájir kemor mazé musáfer boni zehón foriyar decór mazé tákir, añárar koum táker, endilla lagata héçe boói no táibolla buli Allaye añáráre úñciyar gorí dedde, seton gorí dedde, héndilla buzá zar. Añáráttu foriyar decót boói no tákiyóre, añárar toiyari añára loiyar de asé, añárar decót añára zaibolla añáráttu kucíc gorá foribó. Bangladec añárar dec no, añáráre foriyaye de asé racón fottor der buli nicámot háhe boói tákiyum héndilla no. Toi añárar ham añáráttu gorí, añárar zobinot añáráttu joldittú joldi zaibolla buli toiyar ówa foribó. Bangladecór kemor mazé oin dóijje, gór ókkol furi giyói, luksán ói giyói, héen goilleyó e yián óiye de asé Rohingya koumoré buzíbolla Allar torfóttu ekkán úñciyari de de héen buzá zar. Kem hoódin gura gura gór ókkol, ella hári ek kulattá mazé kem ókkol, honó ek matáttu dóijje héen goillé ezzonor luksani óde no, házar zonor luksani ói zagói. Ze thaimor modde luksán beci óibo, hé thaimor modde Allar monot yadgiri beci uçíbo. Nizor woton ki de, Bangladecor kemp hoóde yián hondilla de. Hétunor modde foriso gorí faribá onora. Iín ahol adde buddí, diyan, giyan, iín beggún Allaye onorar bútore golai diyé de héndilla buzó. Allar hókumor baáre dúil no lore, ze kessú Allar torfóttu óde yián, iman adde ekin goríba. Ferecan hono hálotor modde no óiba. Rohingya koume hók adde azadi faibar mouka ói aiyé de étolla bóli, Allar torfóttu kessú imtihán ódde asé, aró óibo de yó asé, kintu ferecan no óiba, naummid no óiba. Iín óiye de Rohingya koume hók faibar, azadi faibar alamot. Kemor modde honódin oin no dóredde óile, manúic ókkole decór yadgiri foóra félaibo. Kemor modde táka duk ne cúk, muckil ne asan, yiánor foriso gorí faribó. Kemot táka endilla asan no. Kemot táka beci muckil, beci duk. E duk híyanore zodi onora sini faijjó de óile, cúk tuaibólla, azadi tuaibólla beggúne toiyar óibo de yián Allar torfóttu onoráre de asé húciyar gorí dedde. E yiánor hoóde, yiánor mazé onora na honó ducmon loi guccá no óiyo, na Allar loi guccá no óiba, Allar cúkuriya goríba. Janor adde malor luksán no óde óile, gór furiyaré, kemp furiyóre, janor adde malor luksani no óde óile, gór furi giyói de, yián etó dhoóñr hotá no. Héndilla gór añárattún decór mazé boro boro dui tala tottar gór furi giyói. Beci manúic ókkole lak kuthi kuthi thiañ hóssa gorí gór ókkol azzu gorí tuillíl de, banail de. E Moge Bormaye zaleme héndilla gór furai di félaiye de. Añára inke háttu gunári loi faijjí né? Añára inke afsús gorí ailke wafes faiyí né? Toi añárar decór mazé añárattú gór accíl de hondilla dami gór. Ar Bangladecór kemor mazé ekkán furi zargói de óile yián ekkán hondilla gór. Afsús no goríba. Allar ó imtihán iín. Iín yáto honó zaleme ducmone dórai douk, yáto honó ekkántu samanno bec kom ói aró oin dórouk. Ferecan no óiba, janor óre malor óre luksán no óde óile. Onora sármettún eddúr báfa sinta goríba de ki, ar de asé lamba thaim añára kemor mazé no táikkum. Añárar decór mazé añára honikka loi zai no dedde óileyó, añárar rasta añára kúliyóre añárar zobinot añára zaiyum boi. Añárar decót añára zaiyum boi. E toiyarigán kemor bacinda zedún asó, fottí ekzone toiyari yián loiba buli añára acá gorír. Ze ze fath loi ham goríba goró, fottí ekkán fath, fottí ekkán ham Rohingya koumor azadir moksód loi goríba. Rohingya koumor faida hásil gorí farde, Rohingya koumolla de asé mani ki hók fade, azadi fade, hé torika loi goródde óile mor báiyain, Allaye becók de asé onorár hamor mazé borhot dibou. Allaye nize bas de asé rabari gorí ar firista di rabari gorí, onorár hékmot Allar torfóttun, Allar modot hámaka lami aibó. Mehénnot gorá foribó montor. Mor báiyain ókkol, añárar koumottún Bangladecór kemor mazé ek lombor añárar Rohingya koumor mosola ziyán asé Bangladecór kemot. Ettefak adde unity, sola adde mocora, mocorar sáte goríyore ki goijjúm de yián báfiyore zodi one honó ekkán goródde óile, incállah fas óiba, kamiyab óiba. Decór oinno dec bidecór mazé añárar dile zinda aiccí, iín manúic zora zora, sira sira. 10 manúic ekkán zagat dola ói no fare de héndilla sira sira. Onora lak lak manúic ek zagat asó de étolla, onora sailé ze honó ekkán goríyore fas ói faribá, yián 100% guarantee. Kiyólla manúic beci de. Hédun maincé miliyóre ekkán mocora gorón mani, mocora híyan hámaka fas óibo. Ar mocora híyanor zoriya hámaka honó ekkán goittó sódde óile kamiyab óiba. Fúañti fúañti.